Bandang alas 6 iti bigat iti Oktubre 9, balay ginaysayang katibaybas operation ti persa ti kaming iti paidsug, ISPPSC, PDEA Region 1, PNP Sogpun ken Alilem, nga indado ulwan ni Police Chief Inspector Greg Guerrero, nga sinupervisan ni Police Senior Superintendent Eduardo Dopali Jr. Ket ditan nga nagturong da iti Mount Kenbet Ngaw, boundary iti Barangay Kayapa, Bakub, Benguet, ken Sitio Nagawa, Barangay Kawayan, Sugpun, Ilocos. Iti nagsina nga nagimulaan da iti marijuana nga adda sumurok kumurang 20 square meter nga nagmulaan da iti mapapati nga marijuana. Dagitoy nakita yung marijuana dita ruar ket so dagita iti sample nga inawit dagitoy trupa tayo nga nagkandak iti marijuana eradication operations iti Sitio Nagawa, Barangay Kawayan, Sugpun, Ilocos, idi Sabado, October 9, 2010. Agarop 106 million ken 600,000 iti pateg iti marijuana nga naalada. Halos nagdoble idi muna nga palagparot da idi July 13, deti metla nga tawen. Isungarod da ito iti may isang concern tayo itaptat ijay lugar nga nagparutan da manen iti marijuana idi napalabas ket asideg met lang ijay manen ngem tapta da ijay lugar ket asideg iti boundary ti ditoy Bakon Benguet, Barangay Kayapa, Bakon Benguet da ijay asideg nga barangayen ket ngem masaksakupan iti Sitio Nagawa, Barangay Kawayan, Sugpun. Pinasinggitan pa iti nasaong opisyal nga agtultuloy latta iti kastoy nga operasyon da. Agtultuloy iti kampanya tayo dito illegal drugs ket adda pay dagiti dadto mga lugar manen nga imon monitor tayo nga suspected adda mula na pay nga marijuana ket siguro kadagiti sumarsaron nga alaldaw addan to manen iti maaramid nga marijuana eradication operations dagiti trupa tayo dito Provincial Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.